eliminando los sueños que tenían en la gaveta. Y si no te interesa hacer una lista, no importa porque la pasamos chévere y es el video por entretenimiento. El episodio de hoy me tiene muy emocionada. Pude hacer algo que quería hacer desde adolescente y eso es que ¡nos vamos de camping! Como era mi primera vez acampando, En realidad se me hizo un poquito complicado, hubo algunas situaciones, me pasaron otras cosas. quise ayudarlos a ustedes, así que hice unas reglas para que ustedes se dejen llevar y puedan acampar sin ningún problema. Regla número 1, escoge un lugar seguro donde acampar. Regla número 2, asegúrate que tiene una caseta de campaña que esté completa. Regla número 3, no olvides repelente de mosquitos. Regla número 36, carga tu celular y lleva baterías portátiles. Regla número 127, no olvides la bolsa de hielo. Regla número 27, no acampes en lugares inclinados. Bueno, ya que saben todas esas cosas que no deben hacer porque eso a mí no me pasó, lo importante es que te disfrutes el camino y vayas acompañado de personas que quieren mucho y sabes que la vas a pasar súper bien. Esta vez me llevé a mi cómplice, Cassandra. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai. Una vez llegues al lugar, no te voy a decir qué hacer. Déjate llevar por tu instinto. Nunca había caminado en medio de las montañas de Puerto Rico. De repente me sentía como en Tomb Raider, caminando y escalando entre las rocas. Me paraba a descansar, seguía caminando. Allí puedes tomar fotos, videos, hacer Snapchats, hacer hiking en Puerto Rico. Te presento a mi hermano Xavier. Le invité a hacer hiking y me dijo, no puedo, estoy ensayando. Una vez hayas caminado, hayas visto la naturaleza, compartido con tus amistades, se va acercando la noche y algo que no te puede faltar es hacer una fogata. En la noche moría por hacer una fogata, pero como no sabía hacerla, le pedí ayuda a Sergio. Sergio junto a su novia Nicole llegaron en la noche para ayudarnos a hacer una fogata. Era súper bella, la hicieron súper detallada, palito a palito. Si quieres ver más de estas aventuras, puedes seguirme a través de Snapchat. Pudimos comer malvaviscos, marshmallows, como lo quieras llamar. Es bien importante mantener la fogata encendida. Hacer una fogata. Si fue súper lindo el anochecer, imagínense en el amanecer. Te levantas, la sigues pasando bien, miras a tu alrededor, no sabes dónde ir al baño, empiezas a recoger la casa de camping y las poquitas cosas que llevé. Eso sí, un consejo, deja todo limpio y protege la naturaleza. Hacer camping en Puerto Rico. Amigos, espero que les haya gustado esta aventura y si te gustó el video, por favor dale like y suscríbete para que recibas las notificaciones de cada video que subimos los jueves. Un nuevo episodio, todos unos diferentes uno de los otros. Déjame un comentario, hashtag en mi bucket list. Tengo ganas de ir a un camping, hacer una fogata, en fin, todo lo que quieras hacer en tu bucket list. Puedes seguirme en mis redes sociales a través de Facebook, Twitter, Instagram y Snapchat. Y espero verlos la semana que viene. ¡Chao! Nos vamos para Perú.
¡Oh!